Ka o lotha. Boteng ba ka bo ya utlwahala empa nna ha ke bonahale. Kgatello ya maikutlo. Re tise qhalang kganya ho di o tswana ho qhala kgotso boima ba joko ho qaleha modumo o thotseng pelong ya ka. Ramaqiti ka maqiti ya hao wa nqeta wa nqokola wa nqhoba o sa nqeke o sa qoqe wa nqhobela boimosing. Ka qamaka ke qabetswe ho semang ka qenehelo ka qhitsa madi pelong ya ka ho batapo. Qabang ya pelo le kelello ya qala. Pelo ya qekeha, kelello ha e qekehe. Bosawana ba qhoma. Kelello ya qotsa lefu maqiti a fela pelo ya nqhekanyetsa ka qhoma ke sa qete pelo e re se ke wa ipolaya hle. Ka qotsa mantswe ya pelo ka qenehelo ka